moza lage de duwa dol táke. Target duizon tákile. Ítare ki ite Thailand. Zin gotona óiye Malaysiar mazé óiye diriya. Malaysiar ite hono tiya group iba tiya no de. Ítare ki ARSA-r parliament-ottu ítare ki zimmadar diye niki? Ite hotá hoó de inor mazé maincé amol goribo, te nizere nize tháre niki? Kilip fúni só asé tuáñra. Ítar kilifottú uskani faiba de. Ítar kilifottú uskani faiba de. Zehetu, añí kilip ekká lamba óile fúniyo, Bangladecor duwá dol asé, zonopriyo dol. Uggwá dol BNP ar uggwá dol Awami Lig. Hár ekkán zagar mazé dol duwá no táile moza no táke, moza lage de duwá dol táke, target duizon tákile. Hé to bar ore e hotá hoito saidde. Ítara to hono zimmadar no de falla. Arkan Rohingya Salvation Army-r parliament-ottu. Ar hono murubbi arubbi hono ítar matár háte tiya tulodde asé né? Ar íte hono group ibár mazé tiya foicá diye de asé né? Ín tar uskanir dara kissú e group-or zibá niki sóiyi group tiya tuille, bajetólla tiya tuille ba noóile kurbanolla tiya tuille, tiya íba to zagat foóñsse. Yahá tok íba hondilla buli hoilé ekkán zinis mor báiyain, añí nizor hotá nize hoóidde, Harun báiye asé. Ar íbar mazé Rohimullah báiye tiya dil, añárar Haji Cómongó tiya dil, fusár gorí sotarattún 8 mac baade kilip aiccíl. 8 mac baade kilip aiccíl. Aito fare. Yián hono ki no, bul no. Añí étolla hoito saidde, ítar kilip inottú, moiggar fuar Rofikar kilifottú, Abdur Rashid kilifottú, hár uggwá báiyain de fitanar mazé aibólla toiyar ói zaibo kilip in fúnile. Yá to Jabuloke tiya tuille. Híte Busidongor, ite hoito saidde Busidongor báiyain ki óiye? Busidong ekkán no to Arkan. Busidong Arkan ekkán no. 4085 gua, uzu mazé. Híyan ekkán no fore to Busidong ekkán. Buijjón né? Busidongor báiyaindóre keéngorí tui giya goríbi? Ruáingga báiyain en hoilé faittí de ná. Mor Ruáingga báiyain enka gorór en hoilé faittí de ná. Hotá yían ikká nuaiyén né, tor elaka, tor bútottu elaka aiyé, forok aiyé. Zibá Jabulok hoór, híte yó Busidongor. Keniye? Híte yar age duwá maincé taré elaka nam dóri hoilé añárattú honó giyan no lage. Hítara duwá maincé 1 lak 1 lak tiya dil tarare. Manúice duizonor kilip aiyé goi. Hítarar kilip hedin yián aiyóre baade gurufot zehón diyé, guruf ókkole buzí faijjé de, ó ma, ítara to borabor asé zagat. Inbom asé, hoi tiya diyé de. Añctottú 9 lak zehón ói giyé goi, tiya íba 2 lak loi ene ainné duwa. Tiya kene ya? Hon mikká gora bole diya. Buzí hoité farer goru roicá. Zará Bismillah, public Bismillah gurufor mazé tiya diyó, mor báiyain, hoillar báiyain, tuáñra sofor goró. Tuáñra thokkor gorí uttor dona no óiyo, guccá bezar no óiba. Sofor goró, mumikká aró 3 mac sofor gora foribo de asé. Allar waste tuáñra sofor goró, tuáñrar kilip lami aibó, iín añárar kissú báiyaindor hotábattárattú buzá zadde, ítara fitanar loi ene fori táikke, ítara nize yó goróiya no, ar zonore goitté doiya no. Ótoib e ze duwá báiye 1 lak 1 lak tiya diya, báiye dunuwa Hítara saiyé de ki nizor loi zahir goijjé de uwá. Hítarar moksús ekkán, thiañ uwá giyé saiyé de cúdu tarár namman loiyéne. Ehón gurúfor mazé báiyainde thiañ diyé. Allar waste tará thiañ diyé. Gurúfor nam loi ehón ekkán kilíf aiyé né sai táikke de. Beggúnor. Óite fare taráttu honó ekkán mosiyot óiye, óite fare honó ekkán tará olai tani fare, óite fare honó. Toi endilla Mogor fua goru roccá, Thailendottú uggúa goru roccá, e goru roccá hotá hoódde ín loiyéne, elakai forok gorí loiyéne, ín fitana no óibo né ki báiyain, mor báiyain? Ó bismillah, gurúfor mazé thiañ diyó de báiyain, Allar waste tuáñrar foódde, tuáñrar sofor goró, tuáñrar kilíf aibó. Añára honíkar bafor dinna ducmon no, ar honíkka hono añárar bafor dinna ducmon no. Tuáñra zeén koumor mufazzolor mazé ham goijjó, añára yó koumor mufazzolor mazé pablikottu pablik tiyai koumor hañsé hotá nizottú ziyán asé, ei yián hoibálla saidé. Héçe añár fothu loi endilla goijjé, uite añár fothu loi en goijjé, uite añár hotáre ondilla hoiyé, híinor ekcon loibálla toiyar nái. Wallahil azim, añí yián Allar loi gobá gorí hoi, tuáñra ze honó uggúa leng ók ar turuk, Arkan Rohingya Salvation Army re zodi tuáñra sóiyi bábe zodi tuáñra ham goijjó de bái, ibá añáttu no leng óile uddúa, ita añáttu barik añí hoi. Na sóiyi mazé ham goró tuáñra, te yiánor mazé sofor goró tuáñra, thiañ tuáñra faiba, noóile ar noóite gele tuáñra zuab tuáñra faiba. Zodi héçe thiañ zodi giyé de óite gele, no gele no bazi ókkol giyé de óite gele, hámaha thiañ zuab tuáñra faiba. Añí yián hoiyum. Tuáñra urustul no goijjó, hé cé no goijjó. Gorónor niyom no. Añí añára 8 mac, 8 mac añára hoógga báiyainde nilamot dilam añárar maa boinain, ki hoçé giyar mazé, social mediar mazé nilamot dilam ekkuare. E zibá niki Rokimullah hoó, zibá Rokimullah buli hoó, híbaye mor maar boinor hoilla galali goijjíl de, tuáñra Háji Cuamong ibár mazé asé, íbattú fusár goríle, hásoma goríle funi faribá. Héen galali goijjíl. Aró bout bout báiyainde yó galali goijjíl. Buijjó né? Toi Allaye tuáñrare ziyánor ziníc yíanor rahá báiye to. Zará añáráre galali goijjíl, zará añáráre muháliki goijjíl, hítarattún endilla ekkán suzuk no fa dekí, sóbut dolil loiyéne añára thiañ háiye de yían. Hítarare añárar e koume hondilla mojbur goijjé, óire tuáñra ítara thiañ háiye buli hoódde óire. Há? Harun, Rofik, Parvez, ítara thiañ háiye hoódde óire. Sóbut ade dolil aní. Tará hon maincór manúic, taráttu ór manúic tákile añára dóribolla toiyar así. Sóbut ade dolil ano. Fusár goijjíl taráttu. Tará sóbut dolil di no farine, nahókkor mazé hodin endilla, gurúfor mazé hodin hotábattára hoónottú añára dile bicí duk fail. Aijja tarfore yó añára híkka no zaiyéne, e báiyainde koumolla ham goijjé hísaboré añára e báiyaindor fokké añára así. Tará añárar ducmon uggúa mone hoilé. E báiyaindor fokké añára así. Kiyólla así de hoó fare né? Hítara ze lilla filla goijjé. Héçe hon maincór mon loi Allar górot aillé fuan. Hon báiye yó hondilla hotá hoiyé, ín hoóite no fari. Te ei hísaboré héçe gurúf íbar mazé fañssúa zimmadar hoiyé de añí fúinni ekkána goríne. Uggúa báiye hoódde ítara fañssúa zimmadar. Ar ekbar añár bái Rokimullah hoódde yó hoódde bóle, zodi thiañ ibá zodi tuáñra zodi hono kessú ói de, añí tuáñrare eto dinor bútore gunari di felaiyum, yíano hoiyé hoódde fúnir. Killip nizor mukór zubani asé, añára eçé así. Killip ín.